ʻE Tamai Māfimafi mo ʻaloʻofa, ʻoku mau fakamālō mo fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e kei tuku e monū ʻo e taimi ke mau ʻinasi ai. ʻOku mau kole ke ke fakamolemole ʻAfiona kae lilingi mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke hiko e veve mo e kovi kotoa pē ʻo homau loto, kae lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakafaki atu pē mei he fale ni, kae ʻatā mo mau Maʻafu Palu, fakahoko atu ʻetau polokalama fakauike ko eni ʻa e Lotu Tohi Tapu. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko e kei fakafaingamālie mai kitautolu ke fakahoko ʻa e polokalama ako Tohi Tapu ko eni. ʻAmanaki pē ʻoku mou maʻu tāpuaki mei ai, pea fakataha pē ia pea mo ʻetau polokalama haafe houa ʻoku lele atu he Tokonaki, pea mei he letiō pē ko eni. Ka ʻoku tau kei fononga pē eni he tohi Selemaia. Pea ʻoku tau aʻu mai eni ki he vahe 23 ʻo Selemaia, pea ko e kiʻi liliu ʻo e tala ʻa Sihova heni. Ko e kiʻi liliu, he ʻoku hanga leva eni ʻe Sihova ʻo tala ha ʻamanakiʻanga ʻo e kakai, hono kakai. Manatuʻi ko ʻetau fononga mai, ko e kakai taʻeongo, taʻefiefanongo ki he folofola ʻa Sihova, pea fai mai e kole ʻa Sihova kia kinautolu ke nau tafoki, nau tala atu ʻe nautolu ʻikai. Te nau fai pē ʻe kinautolu e meʻa ko e taʻemīngao ʻo honau loto kovi. Ko e vahe ko eni ia, ʻoku kamata ʻaki ia e talanoa ʻa Sihova ia ki he meʻa te ne fai ke fakafoki ʻaki hono kakai kiate ia. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai. Koeʻuhi, he ko e meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Selemaia vahe 23 ʻi heni, kuo tau aʻusia ia he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka tau fononga muʻa ʻi he vahe 23, ʻoku kiʻi lōloa e vahe, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fakakaukau ʻe nima ʻoku ou toʻo mai mei ai. Ko e ʻuluaki fakakaukau ʻoku pehē ni: ʻOku ʻomi ʻe Sihova ha tahaʻi tauhi sipi ki hono kakai. ʻA ia ko Selemaia vahe 23 ia, pea ko e veesi 1 ki he 7, fanongo pē kau lau atu. ʻOiauē ʻa e kau tauhi, ʻoku maumau mo veteki ʻa e tākanga ʻoku ou fafanga, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Ko ia ko e folofola eni ʻa Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli ki he kau tauhi ʻoku tauhi hoku kakai. Ko kimoutolu ē kuo mou veteki ʻeku tākanga, pea kuo mou seseʻe kinautolu, pea kuo ʻikai te mou ʻaʻahi kinautolu. Ko au eni te u ʻaʻahi kiate kimoutolu ʻo ʻeke ʻa e kovi ʻo hoʻomou ngaahi faianga, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Pea te u tānaki ʻa e toe ʻo ʻeku tākanga mei he ngaahi fonua kotoa pē kuo u seseʻe kinautolu ki ai. Pea te u fakafoki kinautolu ki honau kaikaiʻanga, koeʻuhi ke nau tupu mo fakatokolahi. Pea te u fokotuʻu ke pule kiate kinautolu ha kau tauhi te nau fafanga kinautolu. Pea heʻikai te nau toe manavahē, pea heʻikai te nau toe moʻu tāfuʻua, pea heʻikai ha tō ʻo ka lau, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Vakai, ʻoku hoko mai ha taimi, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai, ʻa ia te u fokotuʻu ai kia Tēvita ha huli māʻoniʻoni, ʻa ia te ne nofo ko e tuʻi, pea te ne fai fakapotopoto, pea te ne feia e fakalao mo e totonu ʻi he fonua. ʻI hono taimi ʻoʻona ʻe tuʻumālie ʻa Siuta, pea ʻe nofo nonga ʻa ʻIsileli. Pea ko eni ʻa e huafa ʻe ui ʻaki, ko Sihova Sitikenu, ko Sihova ko hotau māʻoniʻoniʻanga. Ko ia, vakai, ʻoku hoko mai ha taimi, ko Sihova eni mei he Taʻehāmai, ʻa ia ʻe ʻikai kei lau, Tangi e moʻui ʻa Sihova, ʻa ia naʻa ne ʻohake ʻa haʻa ʻIsileli mei ʻIsipite. Ka ko eni pē, Tangi e moʻui ʻa Sihova, ʻa ia naʻa ne ʻohake mo taki mai ʻa e hako ʻo e fale ʻo ʻIsileli mei he fonua tokelau, pea mei he fonua kehekehe ʻa ia kuo fakateka kinautolu ki ai, pea te nau nofo ʻi honau kelekele ʻo nautolu. Folofola tonu ʻetau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku kamata ʻa e kiʻi konga ko eni ʻo e vahe 23, veesi 1 ki he 7, ʻaki hono fakamalaʻia e kau tauhi sipi. ʻA ia foki ko e kau tauhi ʻo ʻIsileli naʻe kau pē ki ai e tuʻi, ka ʻoku tō mamafa ʻa e lea ʻo e vahe ko eni ki he kau palōfita mo e kau taulaʻeiki. Ko e fatongia e taulaʻeiki ko ia naʻe ʻoʻona e fatongia tupuʻa ko hono akoʻi e folofola ko ē naʻe hiki tohi, meʻa ko ē naʻe hiki tohi ʻe Mōsese, puka e kovinānite, naʻe ʻosi tuku ia ki ai Teutalōnome vahe 31. Fatongia e palōfita ke ne fakahoko mai e folofola ʻa Sihova, ʻa e folofola kuo fakahā meia Sihova ke fakahinohino ʻa kinautolu. Kae kehe, pea ko kinautolu leva naʻa nau fai e tauhi, ka ko eni tala, hanga ʻe Sihova ʻo fakamalaʻia kinautolu, koeʻuhi ʻoku nau maumau pea nau veteki ʻa e tākanga ko ē ʻoku fafanga ʻe Sihova. ʻA ia, fafanga ʻe Sihova e tākanga, ka ʻoku veteki ʻa e kakai ko eni. Ko e folofola ʻa Sihova ʻoku fai ki he kau tauhi ko eni, Ko kimoutolu ē kuo mou veteki ʻeku tākanga, pea kuo mou seseʻi kinautolu. ʻIkai te mou ʻaʻahi kinautolu, ko au eni te u ʻaʻahi kiate kimoutolu ʻo ʻeke ʻa e kovi ʻo hoʻomou ngaahi faianga, Sihova ʻi he meʻa taʻehāmai. ʻA ia, sio ki he mahuʻinga ke ʻaʻahi siʻi fanga sipi ʻa e ʻOtua. ʻOku siʻisiʻi ʻaupito pē hono fai ʻo e ngāue ko eni. ʻOku ʻikai ke u tui ʻoku totonu ke fakafalala ʻi he faifekau ʻataʻatā pē ʻa e ngāue ko hono ʻaʻahi e fanga sipi. ʻOku ke sio koe ki ha taha ʻoku fuoloa ʻene taʻe ʻasi mai ki he lotu, pea ke ʻalu atu koe ʻo ʻaʻahi. Vakai pe ʻoku siʻi fēfē, ʻalu ange ʻoku fuoloa ʻetau taʻe felōngoaki mo e lotu. Ka ke sio ko e talamai ʻe Sihova, ʻe ʻi ai e ʻaho te u tānaki ʻa e toe ʻeku tākanga mei he fonua kotoa pē. ʻA ia ko e tala ia ko eni, ʻoku ʻikai ke pehē ia, manatuʻi naʻe ʻave pē hono kakai ʻo na taki pōpula ʻa e puleʻanga ʻIsileli ki ʻAsīlia. Pea taki pōpula e puleʻanga Siuta, ʻa eni ʻoku teu ke taki pōpula kinautolu ki Pāpilone. Ka ko eni ʻoku tala ʻe Sihova, te ne tānaki mai ʻene tākanga mei he fonua kotoa pē kuo seseʻe kinautolu ki ai. Pea te ne fakafoki kinautolu ki honau ngaahi kaikaiʻanga, koeʻuhi ke nau tupu mo fakatokolahi. ʻA ia ko e tala ia ko eni, ʻoku sio mai ki ha kuonga ʻe hanga ʻe Sihova ʻo tānaki hono kakai mei he ngaahi puleʻanga, ngaahi feituʻu kehekehe ʻe ui ko hono kakai. Pea te ne fokotuʻu ke pule kiate kinautolu ha kau tauhi te nau fafanga kinautolu. So ko e ngata pē mahuʻinga ʻa hono ʻaʻahi e fanga sipi, ka ʻoku fafanga e fanga sipi. Manatuʻi e lau ko ē, tala ko ē ʻa Sīsū ko ē kia Pita, Pita, ʻoku ke ʻofa kiate au, fafanga ʻeku fanga sipi, fafanga ʻeku fanga lami, tauhi ʻeku fanga sipi. ʻA ia ʻe makatuʻunga siʻono fafanga e fanga sipi ia mei he ʻofa kiate kinautolu. Ko e fatongia mamafa e faifekau ke ne fafanga fakalaumālie. Ko e fatongia ia ʻoʻou tamai, pe ko e faʻē, kiʻi fanga sipi ko ē ʻi ho loto fale fakafāmili, ko koe ʻoku totonu ke ke fafanga fakalaumālie kinautolu ke lau e folofola, fai honau fakahinohino. ʻA ia ʻoku talamai leva ʻe Sihova, te ne fokotuʻu ia ha huli māʻoniʻoni ko ha tuʻi, te ne feia e fakalao. ʻA ia ko e tokotaha ko eni, talamai ko hono hingoa ko Sihova Sitikenu, ko Sihova ko hotau māʻoniʻoniʻanga. Manatuʻi ko e tupuʻanga ē ko ē ʻo e houhau ʻa Sihova kiate kinautolu ko ʻenau fai kovi. ʻOku ʻikai ke māʻoniʻoni ʻenau tauhi kia Sihova, ka ko eni ia e tokotaha ia ʻe haʻu, pea ʻe hoko ia ko hotau māʻoniʻoniʻanga. ʻIkai ko Sīsū Kalaisi ia. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu kuo fokotuʻu ia mei he ʻOtua ko hotau potoʻanga, ko hotau māʻoniʻoniʻanga, ko hotau fakatonuhia, ko hotau huhuʻi. ʻA ia ko Kolose vahe 1 ia, veesi 30, ko Sīsū Kalaisi ia. Pea ko e sio ko e meʻa te ne fai, te ne hanga ʻo ʻekisoto mai ʻa ʻIsileli, ʻikai ko e ʻekisoto mei ʻIsipite, ka ko e ʻekisoto mei he ngaahi fonua ʻo e tokelau, ʻo ne ʻohake kinautolu ki honau fonua, ʻo ne ʻomi ke nau nofo honau kelekele. Manatuʻi ko e kelekele ko ē ʻoku talanoa ki ai eni, ko e talanoa eni ia ki he kelekele ko ē fonua lelei kuo teu ʻe he ʻOtua, te ne ʻave ki ai hono kakai. ʻA ia ko e talanoa pē ia ki ʻIsileli, fakasiokālafi. Ko e talanoa eni ki he fonua ko ē naʻe talamai ʻe Sīsū ʻe ʻalu ʻo teu, pea toe haʻu ke ʻave kitautolu ki ai. He ʻave kitautolu ki ai, koeʻuhi ko hotau māʻoniʻoniʻanga ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hono ua, ʻosi anga ko e tala ko eni ko e fokotuʻu e tauhi ko eni te tau māʻoniʻoni ai. Pea kamata leva ke fakamatala eni ʻa e ʻuhinga ko ē ʻe ʻikai ke toe maʻu ha tauhi ia ʻi heni te tau māʻoniʻoni ai, kuo pau ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fokotuʻu ha taha. He ko hono ʻuhinga, ko hono ua e fakakaukau ko eni Selemaia vahe 3, ʻoku ʻikai ke kei ofeʻi ʻe he kau tauhi e kakai mei honau ʻalunga kovi. ʻA ia foki ko e tauhi sipi ʻoku totonu ke ne hanga ʻo ofeʻi e kakai, ka nau ka ʻalu hē, pea ne hanga ʻo fakafoki mai kinautolu. Ka ʻoku ke sio ko e veesi 9 ki he 15, Selemaia 23, ʻoku ʻikai ke kei fai ʻe he kau tauhi e meʻa ko eni. Fanongo pē kau lau atu. Ko e meʻa ki he kau palōfita, kuo mafesi hoku loto ʻiate au. ʻOku ngatata hoku ngaahi ui kotoa. Kuo u hoko ʻo hangē ko e tangata ʻoku konā, ʻio, ʻo hangē ha mafi kuo haʻaki ʻe he uaine, koeʻuhi ko Sihova, pea koeʻuhi ko ʻene ngaahi lea tapuhā. He kuo fonu ʻa e fonua he mala ʻo e tono ʻunoho, pea mo ko e meʻa ʻi he mala ʻoku mae, ʻi he mala ʻoku mae ʻa e fonua. ʻOku pakupaku ʻa e ngaahi kaikaiʻanga ʻi he toafa, pea kuo hoko ʻo kovi honau ngaahi faʻahinga manako, pea ko e meʻa ʻoku nau tōtōivi ki ai ʻoku ʻikai totonu. Seuke, ʻoku ʻuli ʻa e palōfita mo e taulaʻeiki fakatouʻosi, ʻio, naʻa mo hoku fale kuo u ʻilo ai ki heʻenau kovi, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Ko ia ʻe hoko honau hala ko e koto hekea ʻi he poʻuli. ʻE tulaki kinautolu pea te nau tō ai. He te u ʻomi ha kovi kiate kinautolu ko honau taʻuʻeke, Ko Sihova e meʻa taʻehāmai. Pea kuo u mamata ki he vale ʻi he kau palōfita ʻo Samēlia, naʻa nau palōfisai ʻia Peali, pea nau takihēʻi hoku kakai. Pea ʻi he kau palōfita ʻo Selusalema, kuo u mamata ki ha meʻa fakalilifu. Ko e tono ʻunoho mo e fou ʻi he loi, ʻoku nau poupou e nima ʻo e kau faikovi. Ko ia, ʻoku ʻikai ke foki ha taha mei heʻene faikovi. Kuo nau hoko kotoa pē kiate au ko e Sōtoma tofu pē, pea ko e nofo he kolo ʻoku tatau mo Komola. Ko ia, ko e folofola eni ʻa Sihova Sāpaoti ki he kau palōfita: Ko au eni, ʻoku ou fafanga kinautolu ʻaki ʻa e kona ʻiʻi, pea ʻoku ou fakainu ʻaki ʻa e vai ʻahu. He kuo ʻalu atu mei he kau palōfita ʻo Selusalema ʻa e angahala loto ki he fonua kotoa. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ke sio ki he meʻa ʻoku hoko, ko e fakamamahi ʻa Selemaia. Ko e kau palōfita ko eni ʻoku ʻikai ke nau lea ʻaki ʻe nautolu ia ʻa e folofola ʻa Sihova. Ko ʻene tala. Ko e meʻa ki he kau palōfita, kuo mafesi hoku loto ʻiate au, ngatata hoku ngaahi hui. He kuo hoko ʻo hangē ko e tangata ʻoku konā, ʻio, hangē ha mafi kuo haʻaki he uaine. Koeʻuhi ko Sihova, koeʻuhi ko ʻene ngaahi lea. ʻA ia ko ʻene mateakiʻi ko e ngaahi lea ʻa Sihova, heʻene sio ki he lahi e lea ʻaki e loi. He ʻoku fonu e fonua ʻi he kau tono ʻunoho. Pea ko e meʻa ʻi he mala ʻoku maea e fonua, ʻoku pakupaku e ngaahi kaikaʻiʻanga e toafa, ʻoku hoko ʻo kovi e fai, manako. Kāinga, ko e tono ʻunoho, ʻoku ʻuhinga pē ki he feʻauaki, ko e ʻuluaki ʻuhinga ia. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻoku lahi ʻaupito e meʻa ko eni ʻoku hoko hotau fonua. Ka ʻoku toe ʻuhinga pē ia ki he kakai ko ē ʻoku ʻikai ke nau fai moʻoni kia Sihova. Nau haʻu pē ki he lotu e Sāpate, ka nau moʻui ʻe nautolu ia, nau kumi nautolu e ngaahi fiefiaʻanga mei he Falaite, mei he Mōnite ki he Tokonaki, mei he ngaahi feituʻu kehe. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ia ʻe hanga ʻe Sihova ʻo ʻange fiefia ko ē ʻoku nau kumi ki ai e ngaahi feituʻu ko ē, ko ē ʻe maʻu ia meia Sihova. See? ʻOku fonu e fonua he kau tono ʻunoho. Pea ʻoku ʻuli e palōfita mo e taulaʻeiki fakatouʻosi, pea naʻa mo e fale ʻo Sihova ʻoku ne ʻilo ai ʻenau kovi. ʻA ia, ko e taha eni e ngaahi meʻa fakatuʻutāmaki ʻaupito he moʻui. Ko e ngaahi, talamai ʻe Sihova ke ʻeiki ʻaki ʻa Sihova pea mo e paʻanga. ʻIkai ke lava ʻeiki ʻaki ha ongo ʻeiki ʻe ua. Te ke feia ki he taha ka ke liʻaki, ka ke ʻofa ki he taha. Ka ʻoku ou ongoʻi, ko e palopalema lahi he ʻaho ni, he ko hotau kakai, tau ʻofa he paʻanga. ʻOku tau haʻu pē ki he lotu, ʻo ngāueʻaki e lotu, ko e meʻa pē ke maʻu haʻatau tāpuaki, pe ko e meʻa ke maʻu haʻatau koloa, pe ko e meʻa ke maʻu haʻatau paʻanga. Ngaahi meʻa pē, tau fai pē lotu, koeʻuhi ke maʻu e ngaahi meʻa pē. Ka ke sio, talamai ʻe Sihova, te ne hanga ʻo fakahekea e kakai ko eni. Te nau tō, ko ʻenau taʻuʻeke kuo hoko. Pea ne fakamatala leva ko e kau palōfita ʻo Samēlia, ʻa ia ko e tafaʻaki ko e tokelau ia. Nau palōfisai ʻia Peali ʻo takihēʻi e kakai, pea ʻa ia ko e lea ko ē ʻa Selemaia kuo ʻosi taki pōpulaʻi nautolu ia ki ʻAsīlia. Ka ko e kau palōfita ʻo Selusalema, fakalilifu ange nautolu, he ʻoku nau lea pē mo e tono ʻunoho, mo e fou he loi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Ko e ʻuhinga e tono ʻunoho ia, ʻoku ʻikai ke nau kei ʻeiki ʻaki pē ʻa Sihova, ka ʻoku nau ʻeiki ʻaki nautolu e paʻanga. ʻA ia, ko e meʻa ʻoku tau sio ki he ngaahi vahe naʻa tau fononga mai ai, ko e kau faifekau mo e kau taulaʻeiki, ʻoku nau fai pē nautolu ʻenau meʻa ke maʻu ai haʻanau koloa. Pea tau sio he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke toe kehekehe. ʻA ia ko e ʻuhinga foki, ʻoku ʻikai ko e kau faifekau pē, ʻi honautolu kau toe kau ai pē mo kitautolu e kakai ʻo e fonua. Pea ko ia ʻoku, pea ko e sio ko e meʻa leva ʻoku hoko. ʻOku ʻikai ke foki ha taha, ʻoku nau poupou e nima e kau faikovi. Pea ʻoku ʻikai ke foki ha taha mei heʻene faikovi. ʻOku nau hoko kotoa pē ko e Sōtoma tofu. ʻA ia ko e meʻa foki naʻe tonu ke nau fai. Ke nau malangaʻi e fakatomala, ke fakatomala e kakai, ke nau tafoki. Ke nau foki ki he ʻOtua, ka ʻaho ni foki ke kei lava malangaʻi e fakatomala. Koeʻuhi kuo hū mai ngaahi angahala kehekehe ia ki he loto siasi. Pea ʻoku ʻikai ke kei ongoʻi ʻe he kau faifekau ʻoku tonu ke malangaʻi e fakatomala ʻi he loto siasi. ʻA ia ʻoku nau poupou e nima e kau faikovi. Pea ʻoku ʻikai ke toe foki e kakai ia mei heʻenau ngaahi faikovi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni tau sio ki he kau fakasōtoma mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ko eni tatau pē mo tautolu. E kakai ko eni ʻoku nau mānumanu. Ko e meʻa ko eni ko e koloa fakatonga, ko e sio maʻu pē kuo afeʻi maʻu pē ki he finemātuʻa, ʻa e koloa fakatonga, nau ō ʻo fakasio, mahaki feituʻu ʻoku meʻa ai, ke toʻo ia ke nau ō mo ia. ʻIkai ke. Ko e meʻa ʻoku hoko, ʻoku ʻikai ke nau kei, nau pouʻi ʻa e kovi, pea ʻoku ʻikai ke toe afe kakai ia ʻoku nau mo ʻenau ngaahi ʻalunga kovi. ʻAlu pē kakai ia ki he lotu pea nau ʻalu ʻo fai ʻenau ngaahi ngāue kovi. ʻOku ʻikai ke lava, ʻa ia ko hono moʻoni, maʻu he kakai ngeʻesi e lotu, naʻa tau lea ki ai, tau talanoa ki ai heʻetau polokalama ko ʻetau hafe houa. Ko e ongoʻi ko e meʻa ʻoku hoko ki hotau ngaahi siasi. Tau lea maʻu pē ki he ngaahi meʻa ko ē, kae lava pē ke tauhi e ngaahi meʻa ia ko e fakatuʻasino pē, ka teʻeki ke liliu e moʻui ʻi loto. Fiemaʻu ia ke liliu ʻa e moʻui ʻi loto. Ko hono tolu, meʻa ko eni Selemaia vahe 23, ʻoku lea ʻaki he kau tauhi e loi, ko e ʻikai te nau tuʻu he kapineti ʻa Sihova. ʻA ia, ʻikai ke ngata pē ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo lea, ʻoku ʻikai ke nau lea ki he angahala, ke ʻofeʻi kinautolu mo ʻenau ʻalunga kovi. Ka ʻoku nau lea ʻaki e loi ko ē, naʻe ʻikai ke nau tuʻu he kapineti ʻa Sihova. Fanongo loa atu pē veesi 16 ki he 22, Selemaia vahe 23. Folofola ʻena Sihova Sāpaoti, ʻoua te mou tokanga ki he lea ʻa e kau palōfita, fai palōfisai kiate kimoutolu, ʻoku fiemuaʻi kimoutolu ʻe he faʻahinga ko ia. Ko e meʻa ʻoku nau lau ko e vīsone ʻo honau loto pē, ʻoku ʻikai ko e meʻa mei he fofonga ʻo Sihova. ʻOku nau lea ai pē kiate kinautolu taʻetokaʻi au ʻo pehē, kuo tala ʻe Sihova te mou tuʻumālie pē. Kiate ia fua pē ʻoku fou he taʻemingao hono loto ʻoku nau lau, ʻe ʻikai hoko ha kovi kiate kimoutolu. He ko hai naʻe tuʻu he kapineti ʻo Sihova, ke sio mo fanongo ʻi heʻene folofola? Ko hai naʻe tokangaʻi ʻeku lea ʻo fanongo ki ai? Sī, ko e ʻahiohio ē ʻa Sihova, ko ʻene tafulu ʻoku ʻalu atu. ʻIo, ko e ʻahiohio fakatakamilo, ʻe tataha ʻaki e ʻulu e kau faikovi. ʻE ʻikai foki e houhau ʻo Sihova, kae ʻoua ke ʻosi fai, pea ʻoua ke fakaai ʻa e ngaahi fakakaukau ʻa hono finangalo ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi. ʻE mahino ki homou ʻatamai ʻa e meʻa ko ia. Talaʻehai naʻa ku fekau atu ʻa e kau palōfita na, ka naʻa nau ʻoho atu pē. ʻOku ʻikai te u lea kiate kinautolu, ka naʻa nau palōfisai ai pē. Ka ʻo ka ne nau tuʻu ʻi heʻeku kapineti, pehē kuo nau fanongonongo ki hoku kakai ʻeku ngaahi lea, pea kuo nau fakafoki kinautolu mei honau ngaahi hala kovi, pea mei he kovi ʻenau ngaahi faianga. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Mou sio ki he mahuʻinga e meʻa ko ē. ʻOku lea ʻaki he kau tauhi e loi, ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke nau tuʻu he kapineti ʻa Sihova. He ʻoku fēfē ʻa e tuʻu he kapineti ʻa Sihova? Ko e tala mai ʻe Sihova, kapau naʻa nau tuʻu ai, pehē te nau fanongonongo ʻeku lea ke fakatafoki. ʻE te nau ō ki he kakai ke fakatomala. ʻA ia ʻoku ʻilonga e kakai ʻoku nau tuʻu he ʻao ʻo Sihova, fanongo tonu ʻene folofola, ʻoku nau ō mai ʻo uki e kakai ke fakatomala. Kāinga, ko e ngeʻesi lotu ko eni ʻoku fai ʻi hotau ngaahi siasi. ʻA hoʻo haʻu pē ki he lotu pea ke ʻalu, ʻikai ke ʻi ai ha liliu ʻe taha ʻi hoʻo moʻui. Sio ko hotau kakai, ko e kakai loto kovi, ʻoku ʻikai ke tau loto ke ʻi ai ha taha ke ne maʻu ha kiʻi lelei ʻe ha taha. Nau sio he social media ke, ko e siʻi tangata naʻe teuteu ke langa hono kiʻi fale, pea fanongonongo mai e tama ia ko ē tokua ko e ʻapi ʻaʻona, ʻe haʻu ia ʻo fai ʻene langa fale. ʻIkai ke, ko hotau kakai ko ē sio ʻoku fanongo ki he talaʻova hono fai ʻAmelika mo e ngaahi feituʻu ko ia. Ko hotau kakai ko e kakai loto kovi. ʻOku ʻikai ke tau loto ke ʻi ai ha taha ʻoku aʻusia ha lelei, pea tau fiefia he lelei kuo ne fai, ʻo tau pehē fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau loto tautolu ki ai. Tau saiʻia pē tautolu ko kitautolu ia ʻoku tau fai e meʻa ko ia. Mou sio ko e natula kovi ʻa hotau kakai ʻoku fiemaʻu ke fakatafoki, ʻoku fiemaʻu ke lea, ke tau lea ki he kakai ko ē, kia kimoutolu kakai Tonga, ke mou tafoki mei hoʻomou ngaahi ʻalunga kovi ko ia. He ʻikai ke ola lelei. Mou sio ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai e lotu. Haʻu eni ki he ʻakapulu fakaako, ʻoku kamata ʻaki e lotu, ko e Fale Alea ʻoku kamata ʻaki e lotu. ʻOku mālō pē ia, ʻoku mahino ia ko kitautolu ko e kakai lotu, ko e kakai Kalisitiane kitautolu. Ka ko e hā hono ʻaonga e fai ʻo e lotu? Kapau ko e Fale Alea ē ia, takitaha fai pē ʻene kiʻi meʻa ʻaʻana ke maʻu ai haʻane lelei. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakakaukau ia ʻa e kau Fale Alea ki ha meʻa ʻe kau lelei ki he kau fanga kiʻi pisinisi tāutaha ko ē ʻo e fonua. ʻOku ou fakamālō, naʻa ku fanongo ki hono lau mai e patiseti ko eni ʻa e puleʻanga ko eni, ʻoku hangē pē kiate au ʻoku nau fai e meʻa ko ia. Te nau poupou pea nau tokoni ki he fanga kiʻi pisinisi tāutaha ko ē hotau fonua. Ka ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki hē. Sio ki hē. ʻOku nau lea ai pē e kau palōfita loi ia ki he kakai ʻoku taʻetokaʻi ʻa Sihova ʻo pehē, Te mou tuʻumālie, kuo tala ʻe Sihova te mou tuʻumālie. Kiate ia fua pē ʻoku fou he taʻemingao hono loto ʻoku nau pehē, he ʻikai hoko ha kovi ia kiate kimoutolu. Veesi 17, pea pehē mai leva ʻe Sihova, ko hai naʻe tuʻu he kapineti ʻo Sihova ke sio mo fanongo ʻene folofola? Ko hai naʻe tokangaʻi ʻeku lea? Mou sio ki he, he ʻikai ke iku lelei, ʻoku tala mai ʻe Sihova ko e ʻahiohio tafulu ʻa Sihova te ne tataha ʻaki e ʻulu e kau faikovi. Sio ki he, ko ʻetau lotu ko ē ka tau faikovi pē, ko e meʻa ʻe hoko ʻe tataha ʻaki kitautolu e ʻahiohio tafulu ʻa Sihova. Pea he ʻikai foki houhau ʻa Sihova kae ʻoua leva kuo ʻosi hono fai, hono fakaai, hono fakakaukau, hono finangalo, ngaahi ʻaho fakaʻosi. Ko e palōfita loi ia, ʻoku haʻu pē ia ʻo lea, naʻe ʻikai ke fakamafaiʻi ʻe Sihova, ʻoku ʻoho mai pē ia ke haʻu ʻo tala eni. Meʻa ko e ʻaho ni, ʻoku lahi e lea ʻa e kau palōfita loi, mou fanongo lelei ki he kakai ko eni ʻoku lea he ʻinitaneti. Toʻo mai e Tohi Tapu ke fakasiviʻi ʻaki kimautolu kātoa. Pe ko ʻemau ngaahi meʻa ko ē ʻoku mau lea ʻaki toʻo mei he Tohi Tapu, pe ko ha meʻa pē ʻamautolu. Kapau ʻoku ʻikai ke toʻo mei he Tohi Tapu, taʻeʻaonga ia. Liʻaki ʻe koe ke ne ʻaonga ʻana kiate koe. Ko e sio, ko e palōfita moʻoni ko ē naʻe tuʻu ʻi he kapineti ʻa Sihova, ʻoku lea ki he kakai ke fakatomala. He ko hotau Tonga, tafoki ki he ʻOtua. ʻOku tau kei fai e faʻahinga lotu tuʻasino ko eni, ko ʻetau ō pē ki he lotu, ka ʻoku ʻikai pē ke liliu ʻetau moʻui. Sio ki he meʻa ko ē ʻoku ou talanoa ki ai, ʻoku ou sio ki he kakai ʻoku nau ō mai pē ʻo nau tolo paati, uke paati ia mo e pila fisi mo e ngaahi meʻa ko ia he pō Tokonaki, Falaite mo Tokonaki, pea nau toki ō ki he lotu he Sāpate. ʻA ia ʻoku hangē e lotu ia ha kautaha maluʻi ʻo e angahala, koeʻuhi ke hoko atu ʻene angahala. Fakaʻamu ke u lea ki he kakai, mou tafoki. Mou ʻilo ʻikai ke ola lelei, kumi ki he kava mālohi, ngaahi fiefiaʻanga. Ko e te mou sio, ʻoku fakapōpulaʻi kimoutolu he kava mālohi mo e ngaahi feituʻu ko ia ke toutou ʻalu, toutou ʻalu ki ai. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke lava ke tolonga e fiefia ʻoku ʻi ai. Fiefia ko ē ʻoku haʻu mai ko Sīsū Kalaisi, ko e fiefia ia tolonga ʻi loto. Hono fā, talamai leva ʻe Selemaia, ʻoku fehiʻa ʻa Sihova, ʻoku fili ʻaki ʻe Sihova e kau tauhi ko eni ʻoku nau lea loi. Veesi 23 ki he 32 kau lau atu. He ko e ʻOtua ʻo e ofi pē, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai, ʻo ʻikai ko e ʻOtua ʻo e mamaʻo foki. ʻE lava ha taha ke loi ʻi he ngaahi potu lilo, ʻo ʻoua naʻa ku sio kiate ia, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai? ʻIkai ʻoku fonu ʻiate au ʻa e ngaahi langi mo māmani, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai? Kuo u fanongo ki he meʻa ʻoku lau ʻe he kau palōfita, palōfisai ʻi hoku hingoa. Ka ko e loi pē, heʻenau pehē, kuo u misi, kuo u misi. ʻE fēfē hono fuoloa ʻo e ʻi he loto ʻo e kau palōfita ʻoku palōfisai loi ʻa e meʻa ni, ʻio, ʻo e kakai ʻoku palōfisai ʻaki ʻa e kākā ʻo honau loto, ʻoku nau fakakaukau koā ke fakangalo hoku hingoa ʻi hoku kakai ʻaki ʻenau ngaahi misi, ʻa ia ʻoku lau ʻa e ki hē, ʻo hangē ko e ngalo hoku hingoa ʻi heʻenau ngaahi kui, koeʻuhi ko Peali? Ko e palōfita ʻoku ʻiate ia ha misi, ke ne ʻaʻau ʻa e misi, pea ko ia ʻoku ʻiate ia ʻeku lea, ke ne tala totonu ia. ʻE fakatataua e kauʻi uite ki he uite, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. ʻIkai ko e anga eni ʻo ʻeku lea, ko e afi tofu pē, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai, ʻio, ko e hāmala ia ʻoku ne laiki ke lailai ʻa e makatuʻu? Ko ia, ko au eni ʻoku ou fili ʻaki ʻa e kau palōfita na, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai, ʻa kinautolu ʻoku kaihaʻa ʻeku lea, ʻa e taha mei he taha. Ko au eni ʻoku ou fili ʻaki ʻa e kau palōfita na, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai, ʻa kinautolu ʻoku fakahehu honau ʻelelo ʻo lea fakamisiteli, ko e lea mei he Taʻehāmai. Ko au eni ʻoku ou fili ʻaki ʻa e kau palōfita misi loi, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai, ʻa ia ʻoku nau ʻaʻau e ngaahi misi ko ia, ʻo nau takihēʻi hoku kakai ʻaki ʻenau ngaahi loi, pea ʻaki ʻenau pōlepole. ʻOsi, kuo ʻikai te u fekau kinautolu ʻe au, pea naʻe ʻikai te u fai ha tuʻutuʻuni ki ai, pea ʻoku ʻikai te nau momoʻi ʻaonga ki he kakai ni, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mou sio ki he, ʻoku fehiʻa ʻa Sihova ki he kau tauhi ʻoku lea loi. He ʻoku nau fakakaukau nautolu ia ko ʻenau lea loi ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe Sihova, ʻoku mamaʻo ʻa Sihova. Ka ko e talamai ʻoku ne sio ki he loi hono fai he ngaahi potu lilo, he ʻoku ʻiate ia ʻa langi mo māmani. ʻOku ne ʻilo hotau ngaahi loto. ʻOku ne fanongo ki he lau loi ʻa e kau palōfita, veesi 25. Pea ʻoku ne fehuʻi, ko e hā hono fuoloa ʻa e lea ʻa e kau palōfita loi ko eni ʻaki e meʻa ni? ʻA ia ʻoku fakakaukau ʻa Sihova pe ʻi ai pē ha taimi fakakaukau ʻa e kau palōfita ko eni ʻo e kau faifekau ʻoku ʻikai ke nau toe uki ʻenautolu e kakai ke fakatomala. Nau poupou ʻenautolu ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ko eni, ngaahi ko e fakasōtoma mo e ngaahi meʻa pehē. Ko e hā hono fuoloa ʻenau nofo he loi ko ia? ʻOku nau fakakaukau kinautolu ke fakangaloʻi e hingoa ʻo Sihova mei hono kakai. Pea ko e palōfita ko ē ʻoku ʻi ai ha misi, pea talamai ʻe Sihova, ʻaʻau hoʻo misi. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻeku lea, tala totonu. Kāinga, ʻoku ou fiefia pē au ia he ʻoku tau maʻu e lea ʻa Sihova heʻene folofola. Ke tau tala totonu pē, tau totonu pē fehiʻa e kakai ki ai, pe te nau saiʻia pe ʻikai. He koeʻuhi sio ki he talamai ko e kauʻi uite ʻa e loi. Ka ko e uite ʻa e lea ʻa Sihova. He ko e sio ko ʻene lea ko e afi. ʻOku ne hanga ʻo tutu hotau ngaahi loto, ko e hāmala ʻoku ne laiki lailai makatuʻu. ʻA ia ʻoku lava he folofola ʻa Sihova ke fakatafoki e kakai. Ka tau lea ko eni, tau lea ki he kakai, ʻoku lava pē folofola ʻa Sihova, ko e meʻa ʻoku tau lea ʻaki ai e folofola, ʻoku lava ke fakatafoki kitautolu mei heʻetau kai e fuʻu ngeʻesi meʻa ko eni ʻo e lotu, ʻetau fakakaukau tokua. Tau ō tautolu ki he lotu, ka ko ʻetau fiefia tautolu, ko e ke maʻu ia mei hē, maʻu ia mei he ngaahi feituʻu ko ē. Sio, talamai leva ʻe Sihova, ko au eni ʻoku ou fili ʻaki e kau palōfita ko ia. ʻA kinautolu ʻoku nau kaihaʻa ʻeku lea. ʻA ia ʻoku nau toʻo mai pē lea ʻa Sihova ʻo lea ʻaki, ka ʻoku ʻikai ke nau ongoʻi ʻe nautolu, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo ʻe nautolu ʻa Sihova. He ʻoku ʻikai ke nau fakaongo nautolu ki he lea ʻa Sihova, nau fakahehu honau ʻelelo, ʻo tala tokua ko e lea fakamisiteli eni ʻoku nau fai. ʻA ia ʻoku nau ʻaʻau e ngaahi misi, ʻo nau takiheeʻi e kakai ʻaki ʻenau ngaahi loi, mo ʻenau ngaahi polepole, ko e veesi 32 ia. ʻA ia, sio ki he, ko e meʻa mahuʻinga e fakatokangaʻi he ʻaho ni. Fakameʻa ke uki kitautolu, tafoki, Tonga, ʻoua te tau polepole fakakaukau ko e fonua tautolu naʻe tuku ki langi. Tau tafoki ki hotau ʻOtua, ʻai ke moʻoni ʻetau fai e lotu. ʻAi ke tau ongoʻi ʻoku lea mai e ʻEiki ʻi hotau loto, ʻoku ʻoʻona kitautolu, ʻoku ʻoʻona, ʻoku ʻaʻana ʻa kitautolu. So ko e fakaʻosi leva, ʻe liʻaki ʻe Sihova e kau tauhi, ko ʻenau lea ʻaki ʻa e loi meia Sihova. Mahino ʻaupito pē ko e meʻa ʻe fai, ka ko e veesi 33 ki he 40 kau lau atu. Selemaia vahe 23. Pea ka fehuʻi kiate koe ʻe he kakai ni, pe ko ha palōfita, pe ko ha taulaʻeiki ʻo pehē, ko e hā e anga ʻo e kavenga meia Sihova? Pea te ke pehē kiate kinautolu, ko e anga ʻo e kavenga ʻa ʻeku liʻaki kimoutolu, ko Sihova ia mei he Taʻehāmai. Pea ko e palōfita pe taulaʻeiki pe kakai ʻa ia te ne pehē, ko e kavenga meia Sihova, te u ʻeke ia ki he tangata ko ia pea ki hono fale. Ko eni ʻa e lau te mou fai ʻi he talanoa mo e kaungāʻapi, pe ʻi he talanoa mo e kāinga. Ko e hā e tali ʻa Sihova, pe ko e hā e folofola ʻa Sihova? Ka ko e kavenga mei he Taʻehāmai, ʻe ʻikai te mou toe lau ki ai. He ka lea pehē ha taha, ko e kavenga meia Sihova ia ki he tangata ko ia, he ʻoku mou pikoʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua moʻui, ʻa Sihova ko hotau ʻOtua. ʻE anga eni ʻo mou lau ki he palōfita, ko e hā e tali ʻa Sihova kiate koe, pe ko e hā e folofola ʻa Sihova? Ka ʻo kapau te mou lau kavenga meia Sihova, vakai ko e folofola eni ʻa Sihova. Ko e meʻa ʻi hoʻomou ʻai ʻa e foʻi lea ni, kavenga meia Sihova, ʻosi, naʻa ku fekau atu ʻoku tapu hoʻomou lau kavenga meia Sihova. Ko ia ko au eni te u mātuʻaki fakangalongaloʻi kimoutolu, pea te u liʻaki mei hoku ʻao ʻa kimoutolu. Pea ko e kolo naʻa ku foaki kiate kimoutolu mo homou ngaahi kui, te u hilifaki kiate kimoutolu ha ongoongo kovi taʻengata, mo e mā ʻo lauikuonga ʻo ʻikai mangalo. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia ko hono moʻoni ʻoku nau ʻunuʻunu mai nautolu ʻo ʻeke ko e hā e kavenga meia Sihova, he kiate kinautolu ia ʻoku fakamafasia e folofola ʻa Sihova. Pea ko e hanga ʻe Sihova ʻo taʻofi. ʻOua te mou toe ʻeke e folofola ʻa Sihova. Ko e meʻa pē te mou ʻeke, ko e hā e tali ʻa Sihova, ko e hā e folofola ʻa Sihova. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kavenga ia meia Sihova, ʻoku ʻikai ke fakamafasia, ko ʻenau meʻa foki ʻoku fai, nau haʻu nautolu ʻo ʻeke meʻa, pea nau pikoʻi. ʻA ia ko e meʻa ʻoku fehiʻa ai Sihova. Nau pikoʻi e folofola ʻa e ʻOtua moʻui, ʻa Sihova Sāpaoti ko honau ʻOtua. ʻOku ʻikai ke nau fie fai ʻe nautolu ʻa e meʻa ʻoku tala mai, ʻoku ʻikai ke nau fie fakaongo kinautolu ki ai. Pea ko e meʻa ʻoku tala ʻe Sihova, ʻoua te mou toe ʻeke ha kavenga. He ʻoku ʻikai ke fakamafasia e folofola ʻa Sihova. Folofola ʻa Sihova, ko e meʻa ia ʻoku fakafiefia ki he loto ʻo e kakai, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo e loto maka meiate kitautolu, ka ne fetongi ʻaki e loto kakano, hono laumālie ʻoʻona. Ne ʻomai ia kiate kitautolu e laumālie ko ia, koeʻuhi ke tau fiefia ʻi he moʻui ʻaki ʻene folofola, pea tau fehiʻa. Sio, ko e ngāue hono laumālie. ʻIkai ngata pē fakafiefiaʻi kitautolu he moʻui ʻaki ʻene folofola, ka tau fehiʻa kitautolu ki he angahala, ʻene hā ʻetau moʻui. He ʻoku ʻikai ke fakakavenga e folofola ʻa Sihova. ʻOku ʻikai ke fakamafasia ia. Koeʻuhi ko kitautolu ʻofa ki he ʻOtua, ʻoku tau fiefia kitautolu ke tauhi ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko hono ʻuhinga pē ʻoku ʻikai ke ʻilo ai ʻe siʻotau kakai, ko e fiefia ko ē ʻoku nau kumi ki he ngaahi fale fiefiaʻanga, ko e ngaahi meʻa ko ia ʻe ʻikai tolonga ia. Koeʻuhi he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻofa ki he ʻOtua ʻi honau laumālie. ʻE ʻOtua, mau kole kiate koe, fakafoki mai siʻomau kakai ke nau ʻofa kiate koe. Siʻi kau tauhi ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Selemaia, ʻoku mau kau pē ai. Siʻi ngaahi tamai ko e kau tauhi e ngaahi fāmili, kimautolu kau faifekau, ngaahi kau tauhi ho kakai. Mau kole ʻOtua ke ʻai ke mau tuʻu he kapineti ʻa e ʻAfiona, ka mau lea ki he kakai ke fakatafoki kinautolu mei honau ngaahi ʻalunga kovi, ʻo ʻoua te mau poupou pē ke nau ʻalu ʻi honau ʻalunga kovi ki mala. Tāpuakiʻi mai ʻOtua ʻaki ia siʻomau fonua, Tama ko Tupou Ono, mo e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Tupou, pehē ki he Palēmia e fonua, kae ʻumaʻā e Kapineti, kau taki e fonua, kae ʻumaʻā e siʻi kakai kotoa pē ʻo homau fonua, ʻe kole kiate koe, mai muʻa ke hoko ʻa Sīsū Kalaisi ko homau māʻoniʻoniʻanga, ʻe Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi kia Katalina Tohi, pea mo e fale ni, ki he fakafaingamālie e polokalama ni. Pea fakamanatu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, kāinga, pongipongi mo e efiafi, pongipongi pe ko e efiafi. Tānaki mai kiʻi fānau, pe ko e makapuna, pe ko e tangataʻeiki, pe ko e fineʻeiki. Pea mou lau e folofola, pea mou lotu. Kole ki he ʻOtua ke tāpasia kiate ia. Pea ke lau e vahe ʻe fā Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē. Koeʻuhi ke ʻosi e Tohi Tapu ʻi hoʻo lau ke ke ʻilo ki he ʻOtua ko eni ʻoku tau talanoa ki ai mei he tohi ʻa Selemaia. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku tau fakafelongoaki he polokalama. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.